rest area sane wenten ring selantang margi Gilimanuk Denpasar kajantenang durung kawigunayang becik. Sangkaning punika, rest area patut kapidabdabin malih, mawinan prasida nincapang PAD saking restribusi. Wakil Ketua DPRD Jembrana, KD Darma Susila maosang, rest area sane wenten ring makudang-kudang genah ring selantang margi Denpasar Gilimanuk, kajantenang durung kawigunayang becik pamekas olih krama saking dura Bali sane lunga ka Bali wiadin Denpasar. Salami asasih puniki, akidik pisan bus wiadin kendaraan pribadi sane ngawigunayang rest area. Kawentenan rest area sane kirang kawigunayang puniki katureksain sangkaning rest area nenten kapidabdabin becik. Rest area sapatutnyane kakaryanin mangda sida ngedautin kayun anak masandekan, tegep antuk makudang sarana ipun, mawinan sayan akeh sane ngawigunayang rest area sane wenten. Bukan hanya sekedar kita membikin, tapi kan namanya kita menjual sesuatu harus komplit. Jadi tidak hanya sekedar rest area. Jadi di sana mungkin kita bisa bangun musola atau toilet yang layak, sehingga ada keinginan, apa, pengendara mobil itu untuk memanfaatkan secara maksimal. Nah, tidak hanya sekedar kita bikin parkir, kemudian tidak ada yang bisa dimanfaatkan oleh pendatang-pendatang yang datang ke Bali. KD Darma Susila ngwewehin, yening kawentenan rest area prasida kapidabdabin becik, majanten jagi prasida nincapang pendapatan asli daerah Jembrana saking retribusi. Suparyana miwah Angga, Bali TV.